وتيدي دي تولين تيكو سانك تسجيل تيدي كثير مثانومي أسنقذ وغالد السكين سي ونوطن أمينو تيدي فغان السكين وين يخدم مكاكين ما تشي تسوست ما شد تذي وينيث تذي وينيث وين انت بيوك خدم مس فرحات مهني ناس الواي نو نباض قبيلي أعضي الأكد أموسو أفغاني مان نتموث ثقني قبيليا ماك انا بعض ياتي وتكنين سغونت اون ريفو سميث لوبسيرفاتور دو ماروك اي دافريك ازول اسفكان ذاني توكيست واني دينا فرحات يا واني دينا فرحات انك ذاك لاكابيلي ريفوز دو كونتينيو افيفر سو دوميناسيون كولونيال الجيريان اسقبالي تموثني قبالي الاورث البريه تكمل أتسيدي سداو وزيقلو أن تمهرسا تتزيريت كيكي يدي سم تدي ويني تكير يمو يخدم كي يخدم من سين يون حكي معرف أكذ دارني استللت نغلد نومنا ذي شرشر ذو قزرف دروا بريبي حافظ اللكي أزول فلك كمال أزول رشيد زولي كرام ديتونا أكاري ها أنتم أسمح يوثي يوثا كمال ثاذي ويني ثاكي أسقسي كنا مزوارو ذا شوث أنكيني تنقوضين إنزمار دمسلاي فلس إن إفير دمسلاي فرحات مهني ديك ثاذي ويني ثاكي نماز باتي دينا فرانسيس كيلسان لي بوين سونسيال أبوردي بار فرحات مهني دون سيت انترفيو نا انتروفيو لي بوين سونسيال تلقيتن لي لان إسونسيال ندينا فرحات ديك الانترفيو نختم Justement, il a revu sur le net l'observateur. Il a dit que le boycott, le rejet des élections de Franin et la Kabylie. Il a dit que dans le Fénanan, il a dit que le Zayer, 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 il a dit que le Sahara occidental. وردان تين شودن يت سرتيت نيلنغ راكابيلي غردا غنتي هضرد فيني شودن في لا ريبرسيون نيلان مغنسن نيتناغن كمرتن القبائل ويبدر دم ديان لونيس حمزي نيلان تحبس ابارتير دو 8 سبتمبر 2020 ويهضر داغن فينا شودن Le mémorandum Nilan déposé dans le GPK et il soutient justement l'autodétermination. Avec Rachid, les Messani soumettent à Akhtit Nakhitin, Nidiusan, Grand Revue, Nidira, Mess Farhat Mani. L'année Farhat Mani est Messai Draf Mendeuthni Zéri, Fir Menusan Akir. لذا في مستقبل ليث وين وتسكنا عند فرانتكين أو يفهمنا كمال عدنا ذا شو دينا عفنش تكين عف ال فرانسيس لوجي دو بايكوت أو البايكوت دو dernier référendum par les Kabyles ذا شو دينا فرحات مني فرحات جست ما يردي ونسقسي لكن خطر الجورناليست بيقدر يسأل لكيستيون فين يشودن جست ما إلى كابيلين نيلان يلزون رجدي بيكوتي ال dernier référendum فرحات ينت بلي سدر مشي تفرنين تيمزورا لا كابيلي رجدي les élections يجب جست ما دا فبغيدي كيني بلي انتاس Depuis 1999, la Kabylie ne s'inscrit pas vraiment dans une dynamique électoraliste, même rare le rejet n'est pas de la même manière, mais surtout, Ibrahim Dini, dans le Fifranin, le 12 décembre, année dans Tamrat Lakhbayel, ils ne sont pas allés aux élections, donc ils ont rejeté totalement ces élections-là. Donc, Ouimès Farhat Mani, il doit l'appeler justement Fifranin, ni Mouganit. Grakabili, une tête ou l'abli des opportunités ou qu'un l'Qbayel, ils vont exercer leur autodétermination ou qu'un de rejeter, on peut dire, le pouvoir central algérien. Et regardant, une tête
باللي لا كابيلي نير الجزائر ماشي يوث نتمورث يتولى باللي القبائل سعانتي مغلين نسن دونك الزمره لي فيوث نتمورث دونك الجزائر التامورث القبائل التامورث دونك اي ويلي جبد داغنت يوث يوث نقيت نشد نيوم مزروي ينات باللي لا كابيلي ينات باللي نا جامي ريكوني سا ديفيت فاس الارمي الارمي donc française de Mac Mahon en 1957 donc il n'est billi frahat billi ilaq midili semnaté mais c'est une moura ou هذوك اللي لي ديش اللي ندور ندي لا كابيلي ويدا تفهمن لا شوز ديزن بغان القبائل donc il je veux de ma zayer donc mais semnaté ni lan nord de l'Afrique, donc nord-africain, des pays méditerranéens, les grandes puissances, les superpuissances du monde, أمشي دينا فرحات بلي الفوندمون دي دروا مثلا انترناسيونال اي دروا لانديبوندونس ويجبد داغنت ينات بلي افيك لو روجي جوستمون دي زيليكسيون تي فرانين تي مات القبيل اني هذا بو الجزائر ينا با دي ليجيتيميتي ني اوتوريتي كيما القبيل دونك ينات بلي فرحات انت شي دينا le boycott total de cette élection en Kabylie est en soi une manière pour exprimer son autodétermination, sa volonté, sa, pour se libérer. Donc, nous sommes en train de dire que nous sommes jamais dans les frères à Khatar Bran et les frères. Je vous remercie de vous dire que vous avez aussi. تنميت كمال اسقسي ويسكراض فرحات مهني مسلايد غف ثلاثة تقوسي وين مسلايد غف داغن اف تسافيث نودابو غنزيري يا ضد فوطن نتبون اكذا ني خمسة من بوليزاريو او يفنا ديني ذا شي ديني ثلاثة تقوسي وين كمال في زوارة فرحات رديون وسقسي نشدن الريفرندوم نيلان في لانوفي زعما كونستيتيسيون فرحات ينات بلي جوستمون لا ريفيزيون دو لا كونستيتيسيون اللي لان مخدمين ينادو السعرة ازال ويناد داغن تصدر بلي لا كونستيتيسيون اللي موكن تصدر ثما ينوث اما ذريث موكد بور ان بريزيدون كي با غوفيرني اما ذري يشود دي الهلاك نوسلوين تمورث الجزائر تبون وينات داغنت بلي خاطر لي جورناليست بوزيناس لا كيستيون جوستمون فين من هود وين نسداو نتامورث خاطر تبون هلاك ينات بلي لا غوفيرنونس الي اونتر لي مان دي فورس اكسترا كونستيتيسيونيل دونك هذا سي كوم سي نقلد يتالوف الهلاك بوتفليقه دوبوي 2013 بلي ويداك نيلان دبيرون داشو فرنك القانون وي نت بلي داغنت جوستمون لا لوت كلانيك الا انني في مرام دن دوروني وكنت ام كذا السلحون في مورت نسن ديفلوبين سور ان بلان دو بروغري سواء سور ان بلان بوليتيك سوسيال ايكونوميك اي كولتورال ينت بلي الجزائر la lutte clanique réellement au fond personne ne gouverne donc il faut le fait là la lutte clanique donc à midi il y a personne vraiment qui a le contrôle donc l'Zaïre oui net d'ailleurs réellement au fond l'Zaïre il est géré d'ailleurs c'est-à-dire même il faut faire la lutte clanique là où il berne ce par là Temurth l'Zaïre اني هضرت فين عندنا الانفلونس دو دي بي دو جولد دي موين اوريون غردانت بيان سور فرنسا تسعى اواليس ونزرى داغنت افيك
avec l'intervention de Macron, Medinabli, Abdiaoun Tebboune, où il va organiser cette transition. C'est-à-dire, Tchfoudbli, Amidili France, Mazel Adam, Sa'a Awalis, Dnouni, Sa'a un poids, ou Sa'a Awal Nsni, Gdavoul Zayer. Donc, une aide, juste moi, je vais te faire la question de du Polisario. Une aide, Vli, Zayer, toujours, Tchouaja Adam Barra. Ouakine, il va justifier la répression des militants de la démocratie, des militants Nishoud Njust justement, Zayer, d'abord Zayer, il va pour qu'il s'impose en tant que puissance régionale. Donc, où il aide justement, Farhat justement, le divorce ni l'un hier la Kabylie, c'est ma vraie ou ni l'un hier la Kabylie, le Wahid, le pouvoir, le Zaïre. Annie, justement, je vous ai dit, voilà, Farhat, Ntaïsimanis, Billy, Atas, le travailleur, la majorité, lui, de Kilden, Ben Wahid Timourli, si vous voulez, Adderoh Yiwen, vers une indépendance de la Kabylie, oui, je vous ai dit, net Billy, la preuve, Billy, le confinement de Namzouar, la première vague, لهلاك هذا كان لا كوفيد 19 يناد باللي سد الفم القبائل سوتو اورغانيزي ويناد باللي ان ذلي دنوني ديوين اللالن يمكن تسدون هاد السلحون جيرين جوستمون سيت بانديمي ويناد لا دوزيام فاك كيف كيف ادي روح يون الريكونفينمون ويتولى باللي اموسو الماك ادي عاون جوستمون imdanen ou qu'en ils vont s'auto-organiser ou qu'en ils vont apporter l'aide sanitaire, que ce soit sur un plan matériel ou organisationnel. A car Rachid, sur le tâche de maître, c'est Est-ce que c'est un des données Kamel pour Hat Mani et Mslay d'Ara Fouma Hil na Akhdim et Khadim le MAC GPK et ou qu'en ذا بنا أجر لان وكني أزغن تمثلت تموث تقبيليث أو يفعل ديني ذا شو دينا فنشتكي مدعغن ذا شو لكن ذا شو يتمو غليان تمو غليان الزاير غفين يشدن على البوليزاريو مزمتي ديني أغس فرانسيس أكمل سلون فرحة مني سي كوال ترافاي يفكتوي بار لو ماك جي بي كا pour sensibiliser la communauté internationale sur la cause Kabyle et la position de l'Algérie vis-à-vis du Polisario qui est donc discuté ici. Et M. Farhat Mani, il n'a pas dit justement à Tass, le Qadi, le Cheikh Maghani, justement des Sawot, Thimouglim, le Moussoun, le Mac, mais il est dit justement, il n'a pas dit que Samour, le son propre État, ses propres institutions. Oui, justement, le mémorandum, oui, je veux dire, Annie, justement, réitère la demande d'ouverture d'une représentation diplomatique kabyle, que ce soit à Rabat, ni à l'Aïoun. Justement, Fénichoudin, justement, et le dernier événement, Ngirgarat, Polisario, ni justement, Farhat, c'est-à-dire le Maroc, déjà, on peut dire une démarche avec sous l'égide de l'ONU, donc il faut éviter, on peut dire, la confrontation et éviter la violence. L'espoir, il est dans le processus de Genève, donc il est sous la supervision de l'ONU, et il n'est pas une démarche qui honore le Maroc. Mais, et Farhat Mani, il est qui l'empêche d'aller à son terme. Donc, c'est comme si qui fait des blocages pour éviter ce genre de, on peut dire, de solution. Donc, le Maroc qui devra probablement faire face à une nouvelle guerre, donc, parce que ça déjà des journalistes marocains. Donc, c'est pour ça que justement, il y a une telle risque de la reprise de la violence hier le Maroc va être un Polisario. Et oui, il y a une telle
il peut y avoir une manipulation du pouvoir algérien ou une diversion pour faire oublier l'absence du président qui est malade, qui soigne en Allemagne. Rachid, داشو تيريريتني دراه فرحاتي وسقسين تنميث كمال لكن نخدم يال تيكل تسقسي ذا نقارو ذا شو تمسيريني زمد نسوفا سي ثذي ولي تيكي خم فرحات مهنية تيك نظن اي لوبسيرواتور دو ماروك اي دو لافريك كاينه شوز مريض تيريغ ديجا كون كونكليزيون رشيد نتعود كون On va juste faire une conclusion brève, on ne va pas tarder. Ce qui est sûr, c'est que Tamour El-Khbaïl-Masnani, il a un même constat. C'est-à-dire qu'il y a le rejet du pouvoir central, donc il y a la remise en cause de la gestion jacobiniste. Donc il a vers plus de pouvoir au niveau des régions. Voilà, c'est le minimum. Donc, داشي شركن ويلي كيني لينز طيب وي كيز دون كثمرة القبائل باللي الى قاس سي بروبر انستيتيوشن دونك هذاك تشو ثرا فرحات واحد مدوكاليست ولا باللي سقي روح يون فير ان ريفيروندوم دونك فير لوتو ديتيرميناسيون وكني لي ثمرة القبائل تسعو ثمرة داكلاس دونك سون بروبر ايتا ويت ولا باللي اون اوتر ديمارش سوا دوتونومي ني ان ستاتو بارتيكولير دو لا كابيلي Donc voilà, Rachid, la chose me dit ni une d'avant, mais c'est une dynamique. Ça veut dire que l'histoire la question de la construction d'une dynamique qui va être de rayon amis, thamour le Kabyle, thamour le Kabyle, à tsaou ses propres institutions. Amis dit le Hajen Lilan ou l'âge qui s'au char, c'est-à-dire le trou, ben les skidi, yon a de rayon amis. ثمرة القبائل يسعوا سي بروبر انستيتيوشن وهذاك غارين لان بخلاف لان مغلوين ولي كيتولن باللي غادي يروح يون فير لوتونومي ني فير لا ستاتي بارتيكولي لا كابيلي ني غادي يروح يون فير اون اوتو ديتيرميناسيون ام كيتبغوا ثري مغلين ني لان ذا شو تسمى الجاكوبينيزم لا جيستيون سونترال فين لان تسمى يفك الوقت هكا رشيد اش يزمي ديك سيون كوم كونكلوزيون اسونسيال تنمر كمال لكي كي نسان تجارة انت وسكينة انتصلت الاناليز من خدم اثاثي ويني ذاكين ايجا افرحت السكين ايوغميس نات تسغونت لا ريفو لوبسيرواتور دو ماروك اي دو لافريك اي سينك نير اي نغمس نار جورناليست اكدي جارك سنداني ايوان جارا سندم نذي دون دومين اكي بريبي نار شرشر بريبي أكيد كان يدنو سارة تقرار هي نسارم نملي الوليني دي تدون نو سنقض تاوى سي نظام تسلار نظام نسيار دينو دينر قيمة ذي الويب